Age hanami na bani ianan on Tuhan, sonai homa age bani orang tua nami, hasoman nami, na beribadah live streaming i rumahni bei. Bapa nami na i surga, sihol hanami tongon Tuhan manangar hata-Mu, sihol hanami merefleksi janah mengevaluasi diri nami, bahasa tongon panaronon-Mu in do Tuhan na gabe haluahon bennami, ase lambin tangkas ni mo homa tongon Tuhan hajongjongan nami selaku jolma pardosa, tapi ilayak-layakkon Ham hanami manggoluh das bani panorang sondahan on. Ajari Ham hanami Tuhan, roh ma Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Dear, horas banta ganupan. Shalom. Dear Bapa Inang, ambilanta bani panorang borngin Kamis Putih on ibuat humbani Evangelium Johannes, bindu 13, ipukah ma ai bani ayat 31 das hubani 35. Anggo bani kertas acara adong kesalahan otik tene. Jadi Johannes 13 ayat 31 das hubani 35. Dear hubasahon hubanta haganupan, nasiam Bapa Inang, age pe nasiam na i rumahni bei, riap mambasa ibagas uhurni bei tene. Johannes 13 ayat 31 das hubani 35. Sonon ma hata ni Tuhan. Jadi dob laho Ia hu darat, ihatahon Jesus ma: Sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteihonsi. Anggo marsangap Naibata marhiteihonsi, pasangapon ni Naibata ma Ia ibagas dirini, anjaha barah ma Ia pasangaponni. Hanima anak-anakku, tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima. Pindahan nima ma Ahu. Songon na dob huhatahon bani halak Jahudi, sonai do hatahononku bannima. Seng tarbahen hanima roh hubani siparayakonkai. Titah na baru do hubere bannima. Ai ma, ase marsihaholongan hanima samah hanima, songon holong ni uhurhu bannima. Sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Amen. Singgan jai ma dasni. Saonari salam banta ganupan. Bapa Inang hita ganupan, na parlobei, adong istilah kalau tak kenal maka makanya kenalan. Karena itu dear, goranku Pendeta Rim Glory Pasa Saragi Sumbayak. Janah au anak ni pandita do homa, almarhum. Jadi bapa hinan na margoran Pendeta Yan Risman Sumbayak, domma marujung goluh tahun 2002. Inang na manubuhkon au Purba Sigumondrong, janah na hualop boru Purba Pakpak, parsirpang Sigodang. Lang huboto atap marpamili do pakon LP atap lang, tene, tapi parsirpang Sigodang ia. Jadi hanami domma ilayak-layakkon Naibata sada niombah marumur sada satongah tahun dalahi. Jadi nuan au sedang studi Bapa Inang untuk gelar magister teologi i Duta Wacana Yogyakarta. Jadi nuan i Jakarta on sedang mambahen penelitian untuk penyelesaian tesis. Halani domma semester 4 tene. Bapa Inang hita haganupan, aha na masa bani malam terakhir ni Jesus bani Kamis Putih on adalah sebuah peristiwa yang menurut saya secara pribadi ada banyak tekanan psikologis, ada banyak tekanan mental di dalamnya. Mase sonai ningku, halani songon on. Apa yang disampaikan Yesus di sini, dari yang kita baca tadi, dia sudah bercerita tentang bagaimana Yudas yang mencium dia, itulah yang akan mengkhianati. Jadi ipukah hita bani ayat nongkan ai, sanggah misir do si Judas, baru akhirni marsahap ma Jesus pasal marsihaholongan on. Bapa Inang hita haganupan, bahasani bani panorang sadari on, bani panorang borngin ai, tingki ribuan tahun na salpu, ibotoh Jesus do ise na laho mengkhianatisi. Ibotoh Jesus do bahasa adong do holi na mamorso ia. Ada nanti muridnya akan menyangkal dia. Makanya kalau bicara tentang Kamis Putih, bicara tentang doa di Getsemane, ini adalah sesuatu yang menurut saya, nah, maningon tene. Anggo dong halak, misalnya au pribadi, mungkin nasiam berefleksi, sudah tahu bahasanya besok saya akan mati, ketakutannya itu pasti akan sangat mengerikan. Secara psikologis ketika kita tahu, patar mate ma au. Dan itu pasti. Tentu ada tekanan mental yang kuat di dalam diri dan pikirannya. Makanya ketika Yesus berdoa, kalau bisa lalu cawan ini, tapi kehendak-Mu yang jadi. Bapa Inang, secara medis, waktu saya kuliah dulu S1 di Yogyakarta juga, ada seorang antropolog yang mengkaji kenapa Yesus sampai berpeluh darah. Jadi ini medis. Jadi ini adalah hal yang sangat umum ketika dalam tekanan ada namanya istilah medisnya itu hematidrosis. Hematidrosis ini adalah kondisi di mana ketika seseorang merasakan ketakutan, ketika orang merasakan kengerian, kepanikan, maka kapiler-kapiler darahnya akan pecah dan bercampur dengan keringat. Dan itu hal yang sangat medis, tapi tidak sembarang orang yang mengalami hal tersebut. Anggo ididah hita Bapa Inang, aha na masa bani panorang Kamis Putih on, Yesus tahu, kan begitu. Muridnya yang sudah diajari sekian lama, lalap lang mambotoh. Anggo bahasa kasarni, aha na iajarkon ni Jesus songon na muntul haganupan. Kita bisa konfirmasi ini. Kenapa? Karena Yudas akhirnya berkhianat. Kenapa Yudas berkhianat, Bapa Inang? Karena dia berpikir secara politis bahwasanya Yesus harusnya menjadi raja bagi orang Israel, orang Yahudi pada saat itu. Tapi ternyata Yesus tidak mau menjadi raja. Salah tangkap si Yudas ini. Akhirnya dalam momen tertentu dia menjual Yesus dengan 30 keping perak. Dan akhirnya menyesali dan akhirnya bunuh diri dia. Nah, dan kemudian Bapa Inang, yang kedua adalah seorang Petrus yang disebut sebagai pimpinan ni susian ai, ternyata sanggah pajumpah pakon tentara ai bani borngin ni ai, dia marah, tidak bisa mengontrol emosi, langsung menebas telinga dari salah satu prajurit itu. Lang adong holong ijai. Hape ibagas pardalanan ni susian ai pakon Jesus ai, sadokah 3,5 tahun, ada momen-momen yang terus diajari, kasihilah, kasihilah, kasihilah. Jadi anggo ididah hita bani panorang sadari on, Yesus menderita di dalam kemanusiaannya. Yesus berpeluh darah, janah nini uhurku untuk patar, boi irefleksion nasiam, malam Kamis Putih adalah malam terakhir kali Yesus makan. Dan malam terakhir kali Yesus untuk meminum cairan. Sampai hari Jumat, sampai dia memikul salib yang kalau secara historisnya itu seberat 136 kilo, perjalanannya berapa kilometer, tidak ada makan, tidak ada minum. Dan ketika dia di kayu salib, dia mengatakan, "Aku haus." Yang diberi apa? Asam. Jadi boi bayangkon hita Bapa Inang, bagaimana sebenarnya kengerian yang terjadi yang sudah dilihat Yesus di hari esok. Susian ai lang mambotoh. Anggo ibayang-bayangkon hita Bapa Inang, ketika ada peristiwa The Last Supper itu ataupun perjamuan kudus terakhir antara Yesus dengan murid-muridnya, andai kata jemaat GKPS Cengkareng ada di sana, apa yang kita lakukan? Tentu kita tidak berpikir bahwasanya, "Oh, patar mati ma Naibata in." Lang. Mereka masih belum menangkap ini, apa yang sebenarnya maksud dari perkataan Yesus Kristus pada waktu itu. Bapa Inang hita haganupan, na lebih menarik ni use bahasani Tuhan mengasihi kita karena Dia adalah kasih itu sendiri. Ya, tadi pagi, setelah kejadian kemarin itu, ada seorang pastor menggambar, dia seorang ilustrator. Jadi digambarnya si Zakiah ya, si Zakiah nama yang menembak di Mabes Polri itu. Jadi di dalam gambar itu ditunjukkan Yesus sedang membasuh kakinya. Nah, ini kan apa ya? Ada makna yang sangat luar biasa bahwasanya sekasar apapun, sebenci apapun orang lain kepada kita, kepada kita pengikut Yesus, kepada Yesus itu sendiri, Dia tetap mengasihi. Ya, saya lupa tahun berapa dulu sempat heboh itu ketika ada sobekan-sobekan Alkitab dijadikan bungkusan makanan, bungkusan nasi kan begitu. Orang Kristen nggak marah. Justru ketika ada hal seperti itu mereka berpikir, ya itu penginjilan secara tak langsung kan. Ketika orang membuka bungkusannya dibaca. Nah, jadi pangajaranta bani panorang sadari on, Bapa Inang hita haganupan, sonaha do tongon mangkaholongi songon Naibata? Sanggupkah? Boi do hira-hira hurianta on, jemaat GKPS Cengkareng, mangkaholongi songon Naibata? Sanggah hasomanta mengkhianati kita ataupun menusuk kita dari belakang, boi do imaafkon hita sidea, ihaholongi hita sidea? Jadi bani panorang sadari on, refleksi yang bisa kita evaluasi juga dalam diri kita, Bapa Inang haganupan, Songon na ibasa hita nongkan ai tentang pembasuhan kaki, tentang bagaimana penderitaan Yesus Kristus itu, itu semua karena dosa-dosa manusia. Yesus Kristus berinkarnasi, berkenosis dalam bahasa teologianya, menjadi sosok manusia, itu bukan karena permintaan manusia, tapi inisiatif Allah sendiri. Jadi waktu sanggah sermon hanami nantoari, saya ajak majelis untuk berefleksi begini. Yesus sudah lahir di tempat yang hina. Ya, udara yang dihirupnya adalah bau kandang domba. Karena itu, dia menjalani hidup sebagai anak tukang kayu yang jauh dari segala kemegahan dan juga kelimpahan harta. Dan kemudian dia menderita, diusir dari kampungnya sendiri ketika berkhotbah, dan kemudian berusaha untuk dibunuh oleh orang-orang yang lain, ingin melempari dia dengan batu, dan kemudian akhirnya mati dengan cara yang hina. Haganupan on halani ise? Halani hita jolma. Tuhan bukan sedang iseng-iseng. Tuhan bukan sekedar untuk main-main saja, tapi ini mau mengajarkan kepada kita bahwasanya nai ma banggal ni holong ni Tuhan in. Makanya anggo bani sanggah Natal, gati do tong huhatahon, Bapa Inang, kelahiran Yesus Kristus itu, kan selalu dikatakan kelahiran Yesus itu adalah keselamatan. Belum. Masih tahapan awal, Bapa Inang. Kelahiran Yesus Kristus itu adalah tahapan awal, tapi kematian Dia di kayu salib itu adalah lambang dari keselamatan kita dari dosa-dosa kita. Ai do makanya lambang ni hita halak Kristen, sedo kandang domba, tapi silang. Sanggah masuk nasiam hu ruangan on, ididah nasiam silang on, idingat hita ma, ai dong dosangku sadari on. Hubaen lungun uhur ni Tuhan halani pambahenanku, halani marahku, halani temperamenku. Bani panorang Covid on, Bapa Inang, banyak sekali orang-orang Kristen yang berspekulasi dengan segala kondisinya. Bahkan justru kayak GKPS juga ini jadi tantangan yang sangat penting, kan begitu. Tantangan yang sangat fundamentalis. Kenapa? Karena jemaat sekarang gampang untuk memilih channel mana yang dia suka untuk berkhotbah, untuk mendengarkan khotbah. Bisa saja pada saat ini banyak jemaat GKPS yang sedang melihat channel gereja lain, kan begitu. Inilah tantangan kita, makanya nini uhurku sanggah sonari on, dulu kita nggak pernah mendengarkan doa tentang sinyal dan jaringan, sonari kita berdoa akan hal itu. Dulu kita tidak berpikir untuk membuat ibadah online, sekarang kita berupaya supaya ase sejenges-jengesni. Kan on do. Bahkan mungkin adong nasiam piga-piga majelis ketika pertama kali ibadah di depan kamera, mungkin hutur-hutur, kan ai do, lang biasa mangidah kamera. Hanami pe pandita on biasanya anggo laho mambere pasu-pasu lobei ni kamera, ih, songon na janggal pangahap, kan ai do. Jadi Bapa Inang, pasal Kamis Putih on, pasal aha na domma ibasa hita nongkan ai, titah na baru on, na iajarkon Jesus on, bukan mau mengatakan titah na 10 ai lang berlaku be. Tapi dia membuat sebuah konklusi dan membuat menyederhanakan, tapi bukan menjadi gampang, kan? Mangkaholongi Tuhan Naibata, mangkaholongi samah hita jolma. Bagaimana prakteknya, Pak Pendeta? Aha lang nini Bibel in, kan ai do. Anggo hanami jolma on, ija tarbaen hanami songon ai? Anggo domma adong na mamorso hanami atap pe domma adong na mangodo-odo hanami, nggak bisa kami berhenti dan diam. Kan on do. Tapi pangajaran ni Kristus bani panorang on, Bapa Inang, holong ai. Saya nggak tahu ya, saya agak terpancing emosi ketika terjadi ledakan bom di Makassar pada minggu lalu, dan kemudian ada serangkaian-serangkaian teror yang terjadi. Kayaknya di masa-masa Paskah selalu begitu. Saya ingat 2018 dulu di Surabaya juga seperti itu. Ada bom di katedral. Nah, Bapa Inang, sonaha ma tongon anggo pori ni tetanggata, sonaha tongon anggo pamilita, keluargata na mambaen marah dirita on, apakah bisa kita mengasihi dia? Gak gampang memang, tapi apakah tidak bisa? Anggo mangaku hita selaku halak Kristen, tentu kita bisa mengatakan, ya, saya bisa mengasihi. On ai ma pangajaran na domma ipatugahkon Jesus mulai mamungkah Ia mangidangi huria in, dob konsi ai ibagas pardalananni 3,5 tahun dengan segala mukjizat halongangan-halongangan na ibaenni, dob konsi ai laho matei ia, ipasingat do use, haholongi ma Naibatamu, haholongi ma sesama jolma. Bapa inang hita haganupan, salinari patekankon hanami, bahasani anggo berbicara pasal susian on, saya juga sempat meragukan para susian on, karena itu. Ternyata susian on na songon hita do. Kita mungkin bisa mengevaluasi mereka, ai naha do susian on, masih lalap lang paham. Domma ihatahonni Yesus ai ma guru, Yesus ai ma Tuhan, tapi masih lalap lang iarusi sidea. Hita pe sonai do, Bapa Inang. Bahkan sanggah jumpah hita paruntolon, na borat, na borot, na borit, bahkan kita mengatakan, ai masih songon in Tuhan in. Bahkan kita justru malah mengatakan, Tuhan itu kejam. Kenapa Tuhan diam dengan permasalahan yang terjadi saat ini? Bapa Inang hita haganupan, penderitaan Yesus Kristus di kayu salib dimulai dari malam hari ini. Ketika dia diadili, difitnah, dan ketika muridnya menyangkal dia yang dipercayai dia sebagai pemimpin, yakni Petrus, ketika muridnya sendiri mengkhianati dia, yakni Yudas, dan kemudian ketika orang-orang yang mengeluhkan dia pada waktu masuk di Minggu Palma, mereka juga yang meludahi Yesus, yang marah kepada Yesus, "Engkau penipu, engkau ini," dan sebagai macamnya. Betapa mengerikannya kesakitan yang dirasakan oleh Yesus di dalam tubuhnya. Setiap luka cambuk itu, ketika dia digantung, tidak ada gagang pada salib untuk berpegangan, Bapak Inang. Tubuh yang luka itu bergesek-gesek kepada batang kayu salib yang kasar itu. Paku yang menembus saraf ulna dari Tuhan Yesus Kristus itu membuat kesakitan yang sangat luar biasa. Walaupun ada penelitian mengatakan ketika disalib bisa bertahan sampai 6 jam, tapi kenapa Yesus hanya 3 jam saja bertahan? Karena tadi staminanya sudah habis, dia dipaku dengan paku yang besar di saraf ulnanya, di kakinya, dan kemudian ditusuk pada dadanya. Dia mengalami kehabisan oksigen di dalam paru-parunya ketika dia merentangkan tangan seperti ini, dan dia mati dengan mengerikan. Tapi kemudian orang-orang Kristen menganggap itu adalah sebuah peristiwa yang biasa-biasa saja. Piga-piga huria menganggap formalitas dasa na marara Kamis Putih in, formalitas dasa Paskah in, Jumat Agung in. Tapi Bapa Inang, bani panorang borngin ni ari on, lambin boi ma namin hita mengevaluasi dirinta. Mase boi tarsilang Tuhan Yesus Kristus in? Halani dosa ni jolma. Ise jolma in? Ahu pe jolma. Mardosa do homa ahu. Jadi ambah ni ai, Bapa Inang hita haganupan, sanggah patar dob konsi kebaktian Jumat Agung, ijalo nasiam homa horja bagel na pansing in. Harus ada dalam perspektif nasiam, mindset nasiam, sanggah ipangan nasiam ruti ai, gabe daging ma ai. Daging ni Jesus ma ai bani parangkulaon nasiam. Sanggah iinum nasiam anggur ai, gabe daroh ni Kristus ma ai bani daroh nasiam, menyatu bersama darah nasiam. Janah ijai ma homa adong pemulihan-pemulihan ai. Membuat kita semakin percaya, membuat kita semakin memiliki semangat na baru, memiliki sebuah pengharapan yang lebih besar lagi. Kehidupan akan lebih baik. Janah boi homa hita menyuarakan, sai saut ma harosuhmu Tuhan. Porini harosuh ni Tuhan ai lang songon harosuh ni hita. Hatahon hita homa hubani Tuhan, bere Ham bangku gogohmu Tuhan, ase boi ahu mandalankon na gabe harosuhmu ai. Jadi sai andohar ma hita haganupan, Bapa Inang na roh bani gereja on, sonai homa age nasiam hasoman orang tua nami homa na beribadah i rumah nasiam bei. Mari berefleksi, mari mengevaluasi diri kita. Sonaha do tongon begitu menderitanya Yesus Kristus, kenapa harus repot-repot mati dengan cara mengerikan hanya untuk kita orang yang berdosa yang bahkan tidak pernah bisa konsisten dalam mempelajari firman Tuhan. Bahkan beribadah pun kita sudah mulai merasa hambar mungkin di suatu momen. Jadi mari kita berevaluasi dan mari kita mengingat kembali, kita rasakan andai kita pada malam itu hadir di tempat itu, apa yang kita lakukan? Apa perubahan yang kita bisa buat ketika kita melihat Yesus Kristus menderita dan kita tahu Dia menderita karena kita. Bapa Inang, paima itutup hanami bagas tonggo, dear ase idodingkon hita anggo bani Haleluya 321 lagu Pada Kaki Salib-Mu. Dengan setengah nada saja, janah paunduk hita uhurta, Bapa Inang, idingat hita sonaha tongon Jesus Kristus ai sampai berpeluh darah, mau menghadapi kematiannya, mau menghadapi penderitaan yang tidak pernah terjadi pada sosok manusia, tapi dialami oleh Yesus, mati dengan hina. Kita nyanyikan lagu pujian Pada Kaki Salib-Mu, bait yang pertama saja. Bapa nami na i surga, Bapa na itanda hanami marhiteihon ni Jesus Kristus, na talar tongon Tuhan holong-Mu in marhitei Tonduy Napansing i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Bapa nami na i surga, tongon Tuhan parngit tumang, borit tumang panaronon-Mu bani borngin ni ari ai, bani na laho isilangkon Ham arian sogod. Haganupan in Tuhan halani hajahaton ni jolma. Rekayasa ni jolma do in Tuhan na sihol pamateihon Ham. Tapi Tuhan, ihaholongi Ham do haganupan jolma na mangodoh-odoh Ham. Ihaholongi Ham do haganupan jolma in Tuhan na manijuri Ham. Ihaholongi Ham do totap Tuhan haganupan jolma na mambahen panlanggaron, na mambahen lungun uhur-Mu Tuhan. Iakuhon hanami homa bani borngin ni ari on, riap pakon huria-Mu na dong i GKPS Cengkareng on Tuhan. Sipardosa do hanami. Gati hanami manlanggar hata-Mu. Gati hanami lang tangi bani parentah-Mu Tuhan. Sipata hanami lasei bani haganupan tanggung jawab nami. Sipata hanami Tuhan lang mangkargahon pasu-pasu-Mu na domma ijalo hanami. Lang ihargahon hanami banggal ni holong-Mu ibagas goluh nami. Aha na gabe sinadongan nami, keluarga nami, parhorjaon nami, Haganupan in Tuhan halani holong ni atei-Mu do. Tapi gap hanami mangkorjahon dosa nami. Gap hanami daoh humbani panosalan. Janah gati tumang hanami Tuhan merasa angkuh, merasa sintong hanami i lobei-lobei-Mu, age talup do namin hanami iuhum Ham. Bapa nami na i surga, bani panorang borngin ni ari on, ijolom hanami gomos tongon hata-Mu in Tuhan, pasal na marsihaholongan in. Tongon galek do hanami, bahasa anggo kemampuan nami, kapasitas nami selaku jolma, anggo lang ipargogohi Tonduy Napansing in, tontu lang tarbahen hanami mangkaholongi songon Ham Tuhan. Tapi marhiteihon ni pangajaran, marhiteihon ni hata-Mu, marhiteihon ni ambilan na gati itangar hanami, in ma tongon na gabe singat-singat bennami, laho mangkorjahon holong ai ija pe hanami marianan, lang mangidah kelompok, lang mangidah agama, lang mangidah suku atap pe ras. Bapa nami na i surga, bani borngin ni ari on Tuhan, martonggo do homa hanami hu Bamu Bapa, janah martarima kasih hanami hu Bamu. Boi hanami mangadongkon ibadah partonggoan Kamis Putih bani borngin ni ari on. Ibagas halojaon ni pikiran angkula, sirsir do ibahen huria-Mu Tuhan. Tarlobih ma ai parhorja ni huria-Mu na laho mangadongkon kebaktian bani panorang borngin on. Pasu-pasu Ham parhorja ni huria-Mu bani GKPS Cengkareng on Tuhan. Ase lambin boi sidea patambahkon semangat ni sidea. Halani marhiteihon ni pangidangion on Tuhan, lambin toras ma homa haporsayaon ni sidea na marhaporsayaon hu Bamu. Bani borngin ni ari on Tuhan, secara khusus sihol hanami padaskon tonggo elek-elek nami hu Bamu Tuhan. Manowot hanami i lobei-Mu hubani hasoman nami, orang tua nami, Bapa Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, hubani Bapa Ramlan Saragih, bani Bapa Ferdinand Apoh Saragih, hubani Bintang Neo Silalahi, hubani Inang Anna Riamunte, hubani Sintua Ferry Diarson Purba, hubani Inang Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, hubani Bapa Helensius Purba, hubani Inang Holi Lim boru Purba, hubani Bapa John Freddy Damanik, hubani Inang Syamas Yohana Damera Purba, na ibagas pemulihan sidea Tuhan, bani hagalekon ni angkula. Porsaya hanami Ham do homa na manatang-natang sidea, Ham na manjamah ringring angkula ni sidea Tuhan, marhiteihon ni tambar, marhiteihon ni sipanganon pakon siinumon ni sidea, sai lambin malum ma homa parangkulaon ni sidea Tuhan, janah ai pe homa na gabe malas ni uhur hanami, sanggah itangar hanami domma tongon lambin jorgit ni parangkulaon ni sidea. Martonggo do homa hanami Bapa hubani Bapa Sintua Emeritus Sabarudin Purba, pakon Inang Nyonya Sintua Emeritus Sabarudin Purba, ibagas hagalekon ni parangkulaon, hatuanon ni sidea Tuhan, porsaya hanami Bapa, juak-juak-Mu on Tuhan, totap do gabe inspirasi bani huria-Mu na adong i GKPS Cengkareng on. Marlajar do totap sidea Tuhan bani pangidangion ni sidea. Siminduk-Mu do sidea Tuhan. Porsaya hanami Ham do totap na mampargogohi sidea bani pargoluhan ni sidea. Ham ma homa na mangkasomani sidea bani hatuaon ni sidea Tuhan, na mangajar-ajari sidea janah manatang-natang sidea. Sonai homa age Bapa, secara khusus homa martonggo hanami hubani Bapa Denis Hutapea, na domma luar hun rumah sakit. Tarima kasih Bamu Tuhan, halani holong-Mu do homa na masa bani bapa on, ase boi ia lambin pulih, janah boi homa mulak hu rumah pajumpah pakon keluarga ibagas na malas ni uhur, janah gabe malas uhur ni huria-Mu do homa hamaluman ni bapa on. Ham ma homa na mangkasomani sidea Tuhan haganupan, ase lambin semangat ni sidea, janah boi tongon mandihuti kebaktian, janah marmalas ni uhur riap pakon hanami huria-Mu. On ma tonggo nami Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, isurdukkon hanami diatei tupa. Amin. Dear ase maju ma nasiam sipartugas galangan. Bapa Inang hita haganupan, paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani buku 2 Musa 35 ayat palimahon. Patupa hanima ma hubanima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari patupa hita ma galanganta. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta. Sonin ma borat ni sitaronon na maningon bontason ni Jesus laho manghophop hita jolma pardosa. Anggo sonai, aha ma na gabe pengakuanta? Ihatahon Tuhan Jesus do, barang ise na sihol mangirikkon Ahu, iparnalang ma dirini, anjaha iporsan ma silangni. magou, tapi hagogohon ni Naibata do in banta, na jumpahan haluahon. Martuah ma halak na mambahen Jesus arihanni. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubani susianni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu bani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Amen.